decía. Pero al pasar el tiempo poco a poco fue entendiendo sus palabras llenas de sabiduría. Por más que madrugaba nunca amanecía temprano, la corriente muchas veces me dormía. Sabía con quién andabas pero no me imaginaba que una piedra con tu mano tirarías. Por más que me advertían que yo sufriría por ti, no quise ver lo que estaba pasando. Aunque el amor es ciego, todo se va apagando. Y como dice el dicho, la vida te da sorpresas. Árbol que nace torcido, nunca su rama endereza. Y como dice el dicho, echando a perder se aprende. No sabes bien lo que tienes, como dice el dicho. Que traes, no aguantas. Y no quiero decir a mi mamá lo que vaya a pasar. ¿Por qué? Porque no. No le digas nada, ¿para qué le dices a tu mamá? Pues sí. O a ver qué me dice, me tiene mucha confianza y le tengo que decir. No le digas nada. Mira, yo no digo nada a mi mamá, repruebo, no me dice nada. Ya bájale, no estás tan estresada, no pasa nada. En el otro examen nos recuperamos. Buenas tardes, disculpen. Mi nombre es Militza y estoy a cargo de su mesa. ¿Qué van a ordenar? ¿Qué van a pedir, chicas? Yo quiero una chocolate, por favor. Yo quiero uno de fresa. Pues un café normal. Ok. También tenemos el servicio de que mi abuelito hace muy buenos pasteles. Yo no. No, gracias. Ah, gracias. Vamos a dieta. Ahorita les traigo. Gracias, señorita. Me duele mucho la mandíbula y siento muy extraña mi boca. Y eso pues deberías de acudir con un odontólogo para que te chequen. No te hacen nada, nomás te quitan dinero y te cobran de más. Pero no te hacen nada, ¿para qué vas? Pero debería de acudir con un doctor. Debería de acudir con un doctor. Medicamento y ya se le va a quitar. Todo problema tenemos que recurrir con un especialista. Si te sientes mal, deberías ir con un doctor. No deberías de hacerlo como si no pasara nada. Puedes causar daños graves. Pues sí, pensaré. Voy a pensar. ¿Qué metiche, viejo? ¿Para qué se meten la cosa que no me interesa? Sí, jefe, ahorita voy al trabajo. Chicos, no voy a tener. Sí, Nos vemos mañana. Hasta mañana. Obliga que vayas al doctor, ¿eh? Nos vemos, bye. Pues nos vamos. Vamos a mi casa. Vámonos. La verdad, no sé si ir al dentista o no. No vayas, dijo careros que son ellos. ¿Para qué vas? Pero es que sí me siento muy mal. No vayas, mira, ve a tu casa, te tomas una pastilla y se te va a acabar todo. Hola, amigas. Es que me he sentido muy mal. Me duele mucho la cabeza. ¡Ey! Háblale a Katia para que se entere. Pero se va a poner triste. Pero se tiene que enterar. ¿Qué le hace? Háblale. Bueno, lo voy a marcar. ¿No contesta? Ahorita, espérate. Katia, qué bueno que me contestas. El profe de cómputo reprobó. Sí, ya sé, pero ni modo. Nos mandó a extra. Bueno, ya no te pongas triste. Katia, contesta. ¿Qué le habrá pasado? Ay, no sé, aquí. ¡Ey! ¡Ey, eso! ¿Qué te pasa? ¡Reacciona! ¡Por favor, llámele a su mamá! Bueno, señor. Hijo, ¿qué te
fuéramos al doctor. Es que mi amiga me recomendó que no fuera. ¿Y tu amiga quién es para decir eso? Ya vamos a tener esta. No quiero ir. ¿Por qué no quieres ir? Porque tengo miedo. Sí, mamá, tengo que dejar de estresarme. Tienes que pisar tu guarda todas las noches. Sí, mamá, lo prometo. Antes de un examen entrar, el estrés debes de olvidar. Como dice el dicho, a lo hecho pecho. Es con paciencia que el cielo se gana, es con amor que el amor se paga. Al mal paso dale prisa. No hay mal que por bien no venga, y el bien siempre cuenta.